Live ani ve kit taute. Ha? Hi. Hey, hey, hey. Morning, morning. Thusim kan sei ding tai mo. Kipa me, anom anom me, kilam jing seh seh ji ha. Keiho hin khovel khel a chua kabol ji u he. Alai lan me kiti. Anom e, anom e. Ading ho jong. Ka pisa lou ham. Ei ko khuli vai la ko hei. Kipa te, kipa ta na ko te te. Tutu hin, keiho Mengkhup a chun, ajing un kiphak ve ta, ja chun mun leu chun, live hi, hoitah in mu soh kei diu in na. Chule share jong bol soh kei utin. Vai lam nau, kimanchah nau hi live a, YouTube a, Mix Media, YouTube a, live chi ahi e. Ai. Anom e na. Ngaijun, ngaijun. Atum ben tua. Mix Media. Tha sing ka tong. Pakai lem kipapi nan. Tutua video en kapiu. Hinkho channel, Hinkho YouTube channel, he kapu na. Aman jong, Pakai lem kipapi na jalin. Ama le insung min dangka 1000 ahin toh in. Hijeh chun, amaho jong Pathen in, a insung u, ana toh nau, akivaihom nau, ani le chau, chule, damthei in ijakai jong le Pathen in phatthei boh hen lang, Pathen in mapui jing tahen. Happy Bim! Happy Bim! Happy Bim! Happy Bim! Gasam pai pai kit u hitin. Tuin. Chapang langa Lamjoithang le a insung miten jong dangka 200 ahin toh in. Chule Boiling le a insung miten jong dangka 100 ahin toh uvin. Chule Lalngam le a insung miten jong dangka 100 ahin toh kit uvin. Chule Lhaiboi le a insung miten jong dangka 100 ahin toh kit uvin. Hijeh chun amaho jong tunung tuban le Pathen in a insung uva damtheina, lungmonna, chamna le ijakai Pathen in mapui jing tahen. Happy Bim! Happy Bim! Happy Bim! Nalam kin nom tauvem? Ilam pai pai kit u tong. Chapang, chapang. Music hoi in, lamna ding in nom e. Alo te, alo te. Lamun, lamun. Tuni kipa ta lam lou lou chu. Abang siti chu hi. Ibonchauvin kipa tah in lam soh kei utin. Kichol teng leu, kichol utin. Hula hoi. Natami lang te home na bong no chai nang. Isi cha cha yo na kikim tu ke in. Aum tu dong in lang. Lom te dam sa leo. Alaya me kitin. Me yong tang lo na ko yeng in. Yo yo itin kichol do itin. Ata chang le. Lam na jao kit kit jeng tin. Lom ta tu na lai kiman cha diu e. Anom he jengin. Mi jong tam thei le uvin, lunglut thei le uvin. Dukan langa hun. Mi jong aum behseh pon, kipa uvin. Tamjo, veng sunga mipi tamjo hi. Hilai muna kikim hitai ti chu, ihet ti te uvin, kahin thempi uvin. Kahin hetsah uvin. Bang langa, dukan langa pon, mi aum be pon. Kisei ngai uvin, kithau dom be uvin. Nom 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 mama jenge. Lunglut ten lam kit uvin.